da kabagyan, tapno makatrabaho ijay syudad. Oy, narigat kagyan ni Jay Syudad. Masapul nga agabang ka iti pagyanan. No awan trabahom, awan pagbayad mo iti abang ti kwarto a pagyanam. Apayakas la problemado ka. Anya ka di ti parikot mo anak kaw. Ay, nauma akon itibiyag dito'y away. Kaya't ko timapan ijay syudad. Ay, nagrigat na itang arapaap mo. Babae ka pa'y maangarod. Ikakidin ni gasang-gasat ti masakbayam ijay. Inak agbirok iti trabaho nang. Nalakaaya ti agbirok iti trabaho nga wam makadwam. Babae ka anak ko. Amang ano adamaday ang mapasamak kang kaijay. Anya kumangay ti mapasama kanyak nang. Uray sales girl, waitress, mabalin amin. Imbag dito'y away, ta sigurado asaan ka may sagmak. Nauma ak ngarudan nang. Barang makasarakak iti naimbag agasad ijay syudad. Ay, saan ka kumagagpasyudad, anak? Sa maysa, masapol nga da kwartam no agpasyudad ka. Magatang amin ijay. Awan ti madawat. Itaman pa yan nakalagip ka nga umay pumasar dito'y balay, kaanakan. Adda parikot ko ulit nag. Da kayo lang ti amok ang makatulong kanya. Anya aya ti parikot mo. Kaya niya ti maitulong ko ken ka basang. Pautangan na ko may ti kwarta, tamapanak ijay syudad, uncle. Anya ti kunam. Mapan ka ijay syudad. Wen nga rod, uncle. Inakagbirok iti trabaho kijay. Ay, narigat ti mapan ijay syudad, basang. Nang runa no awan kaduam. Saan mo't ati kadwak ti agbirok iti trabaho, uncle? Siyak ati agbirok iti trabaho. Kasano no awan mabiro ka madagos, pagdagosam ngay. Adda sigod aka adalak nga adda ijay, uncle. Awagak no adda akon ijay syudad. Ibagak amakidagusak pa'y kadakwada. Nabayaga ko namang idat-daton iti ayat ko. Ngamapay adi na pala sumbatan, beya. Apay kumasong batan ka. No makiasawa akan ka, agnanayo na aman nalon akaskan ka. Diyak kaya ti manalon. Saan mo't adakas ti agtalon? Saan adakas? Ngam na uma akon itibiyag ti manalon. Saan mo arumbang akaumaan ti agtalon? No awan ti manalon. Awan magatang apagbiag dagiti tattao. Agawid kakit din. Ingka mang kita iti sabali akatakunay-nay mo nga agtalon. Ay, sabay kuma. Tagbaliw day tapang ngadang mo. Ladingita, ngam din to pulos agbaliw. Diyak kayaten ti lumutlot iti kapitakan. Oh, apay akas na ti itsuraam amagmag na. Nalpay ta abagam, kin mabilbilang matiod lang mo. Ay, nasakit unay ti barukong ko. Jackson maidanon ni Jay balay mi. Ha? Kada ka di sakit mo iti puso? Kayat mo takaduan kay Jay ospital? Ay, awan sakit ko. Nasa unay, gapu iti ayat. Ayat? Ha? Kung naglakit din no niya tinapasamak ka. Ha? Di ka maawatan? Binastad nak tigayim mo. Di na kano kaya ti manalon akas kanyak. Saan nga ta rinabak na kalaang? Unay butasan na kaya ti manalonan? Agtaltalon mo ti pamilyada? Isungarod anasaktanak unay. Jak ni namnama, akas jay ti bagana. Talaga ka day, amapan kay Jay syudad, anak ko. Awan makapagbaliw iti pangadeng kunang. Ay, kadayon ka nga rod nga umay pumasyar Uno saan, umawag ka akanayaon. Winang, barang makasarakak ijay itibak ng apakiasawaak. Daita ka di kang runaan ang makagapaw. No apay amapan ka ijay syudad. Ibagata na kasta nanang. Ay na, madanaga naklakit nga rod ka. Ang mga numaysagmak ka. Masapul nga aramatak ti kinapintas kan sirib ko.
Tapno makabanni itak itibak nang. Nauma akon itibiyag dito'y away. Saan ko maamot akas ta, anak kaw? Kaadwan at arigagay amaala iti sinasaor ket mababtuaw gadi na oras. Depende iti tao ngagtarigagay nang. Nauma akon dito'y away nga awan kalsada ken kuryente. Sigamat ti masabat ko. Adamot dakkel abag mo. Mapanam ka di? Mapanak iti syudad. Inak agbirok iti nasaysaya at agasat. Talaga ka di nga awan namnaman ni Ivan ken ka? Kakaasi nga agar-aram. Natarmat ket din Ivan. Ngamjak kayat ti makiasawa iti mannalon. Tagibas sitem ka di ti mannalon? Ket isumat ti trabaho ti pamilyam? Day tangarod kat. Nauma akon at tumultulong ijay talon. Kayat ko apadasan ti agbyag asaan ababaan iti panagtalon. Adumot ti bimak nang gapo iti panagtalon. Nga magtrabaho dalat ta iti pitak. Jakon kayat ti agtrabaho iti daga. Uray kasano ka nga to ti arapaap mo. Masapol asaan mo alipatan ti nagtaudam. Adda akon dito'y terminal ti boss. Agtugawak pa'y man dito'y. Sakbay nga awagak ti gayim ko. Wow! Nagtairkat day ta ang lalaki arumwar iti kotyen. Nagtugaw akas la maulam. Ay, asit gak man. Sir, kasapulan nyo ka diti tulong? Wala ka maulawak. Tumawatan tayo na. Ipan ka kumaidya ospital. Ngamjak amo nga imaneho tilugan nyo. Kaya tyo ka dita mga yabak iti taksi. Tulungan na kailangan yung nagsubli iti kotse. Adawagan ka. Sige sir, kumput kayo kanya. Tatulungan kayo nga agsubli iti kotse. Okay. Hello, sir. Nakaawag kayo, mat. Kalata na wala wakita eh. Mabalin ka di akaduandak amapan iti doktor. Amangan ngamin no maulawak iti dalang nagturong iti doktor. Ay, sapay nagsakit ti tiyan ko, sir. Agsubli-subli ak ijay banyaw. Kasta ka di. Wen nga rod, sir. Amangan no jak malapdan ket agsapulak iti banyaw. Ala, adagas di tamitisin kabinet. Agtumar kayo ti agas yon. Wen, sir. Pasensyan no jak makaumay. Naka-loudspeaker ti cellphone nyo, sir. Isuan nangag ko ti saritaan nyo. Kaasi kayo mat, tanasakit ti tiyan tinawagan nyo. No di pa'y la umay, amangan noan niya ti mapasama kada kayo. Mas dawak. No apa akas ito'y matentiriknak. Italang da ito eh. Saan ka di a klinika jay adda iti asidag, sir? Kitain nyo ka di, oh. Kaluklukat a klinika da ito. Mabalin kayo akaduan ijay, sir. Asidag laang mat. Kumput kayo kanyak. Mabit lang, Rod. Isarak pa itilugan ko. Ang pakikabilyo man to'y bag ko, sir. Alangan nga itugtugot ko ijay klinika. Ha? Bag mo ka di da ito? Sige. Ikabil mo nga Rod itilugan. Tama pantay iti klinik. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binasted ni Bea ni Ivan nga agdatdaton kenkwana. Tadi nakano kaya ti makiasawa iti mannalon. Napan nga rod ni Bea ijay syudad. Tabarang agbaliw ti panagbiag na. Idi nakadanon da ito ijay syudad. Nakita na ni Kurt akas la maulaw. Inasitgan na tapno makasinlingad na. Tinulungan na nga ron ni Kurt anapan iti doktor. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan mong ibagbagakin ni Manang Carla? Masapul adi na maamuan da ito eh. Di na ka di amo ti apartment yo, sir. Saan? Basta saan mong ibagbagakin ko na.
Galain ka nga yan iti may isang apartment ko, ha? Kaano ta ka di amapan, sir? Itamat lang. Apaman ang makapan ni Manang Carla ijejandaan. Adayo ka di dito'y daytang apartment, sir? Saan matunay? Kumusta tinapanam, kabagays? At ka din trabaho ni Bea? Saan ka naw anapan ijedagos na? Imawag ka no ni Edna, nga adda ka no simurutan na pagtrabahuan na. Apay adi na impakaam mo ti ayan na. Day taga raw ti pagsakitan tinakam ka. Kaslakit ulag anang lipat iti naglupusan na. Bayam, makalagip to siguro nga gawid. Di kagdanag. Saan ko maliklikan ti agdanag? No muna ta babae mga raw. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ang mga naragsak ijayan na. Idinto tagdantanag ka ditoy. Saan mo la kuman api na utangan iti kwarta? Tapno awan pinagpliti na api manaw. Jakmet nga rod amaw akas to'y gayam ti aramidan na, kabagays. Pasaray makita ka. Kanayon analiday ka. Saan pa'y anarbati lubong tapno agsanuong ka? Narigat ti makalipat. Bulag samot ti pana ni Cupido. Mamati ka, iti ko nadaapanan ni Cupido. Saan ka makalipat? Ta saan mo kayat alipatan? Kasano ko makalipat ha? Kat nang ibati iti ut iti barokong ko. Adaken ka ti agas day tanga ut-ut. No lipatam, maawan day tanga ut-ut. Apay ko mga ipilit mo ti bagim iti tao, amadikan ka. Kasta ti maibagam tasan asika ti makarik na iti saam amarikriknak. Ngam ibagakmet ken ka, at mabastad ken ayat, ti agas kat lipat. Ikagumaak man langan ti manglipat. Kasta inton kwan, mabagtit kakit nga rod, gapoy ti kapapanunot mo. Ha? Kayat mo ka di ti mabagtet. Saan Si Kamat. Kasanungay ang maobrak pa'y daytoy talon ko, numabagtitak. Daytoy ti apartment ko may bagbagag. Agyan ka ditoy. Kat sika ti pagbalinak aray na. Numayat kalakit di. Anya ti kayat mo asawan, sir? Di na ko nawagan iti sir. Agden nata dito yan. Agdan na. Agtrabaho ti imayak dito'y syudad, tawan kwarta. O di kang kay ti kwarta mi ti binulan. Basta asikaswen na kas asawam. Asawa? Agdan nata akas agasawa? Di na ka di kayat. Ikang ka mati ti kwarta mi ti binulan. Agbiag ka kas Reyna. Agpanunot akpay. O sige. Agpanunot ka. Tagsubliak to. Ha? Panawan nak dito yung agmay-maysa? Ay na, di na ko mapanawan dito eh. O sige, mayata kun iti ibagbagam. Good. Ala, sublian ka inton matamdama ha? At dapay biit papanak. Awan mo't ni Bea dito yun, sir. Pimanaw ka daing. Nalabit na pan nagbirok iti trabahonan. Di na ka di kayat katulong di tao, sir. Diyak manamukan ko na. Ada papanak inton madamdama Sana ko namangan dito eh. Kasta ka day, sir. Sa anak nga ruden nga agluto iti pang malaman. Andakan ka dayta. Ada ngamin sa bali ang negosyok. Kanayo nakto nga awan dito eh. Sa bali manan ang negosyaw, sir. Ada sa nga tinigosyok iti sa bali a lugar. Nay, kasla-kala at ngamin day ta, sir. Ay, businessman kayo at talaga. Itaman pa'y, Ivan. Nayaw-awan kan samat anay sanong dito'y balay mi. Wan sa nga rod. Jakman mo. No apay nga inturong naktisakak dito'y balayo. Delikadon samat daytan.
Adan samet makunkunanan. Unsa nga rod. Ngamin, no addak iti sibay mo. Makalipatak, tanaragsak ka akasarsarita. Kanumat. Dagita kita palabras. Mayat. Mayat at talaga ti makisarsarita kan ka. Maikat ti bannog. Anya maikat ti bannog. Apay, masahista. Nakarkaro pa'y nga masahista. Saan ka di ako nada? A laughter is the best medicine. Ha? Daytan sa lang ti husto nga imbagam. Ha? Nakatsambak nga ron no kasta. Makaikat ka talaga iti stress. Saan ka day anapingat nga agrayo ni Ivan kini Bea iday? What? Apay ka day? Nakita ngamin anaragsak da kini Carmen nga agsarsarita iti bangsal da Carmen. Kasanaw, kitawan mat dito'y ni Bea. Nuta awan makuna kini Ivan. Ken nagaget pa'y abaro. Santo nga agbisin ti pamilyana. Kaya't kumatday dya nga ubeng. Ngamsan may takayat ni Bea. Anya pa'y ti birukan na kini Ivan. Ay, di na mo ti agpili. Ay, yakman amaw iti dayjay nga anak kaw. Kinay kayat nakat tinapanayjay syudad. Madlaw ko nga dasadsado ti anak mo. Mapilpilita namang tulong ken ka ijay talaw. Hello, ma'am. Apay asan asong batan ni Kurt ti telepono? Awan ni sir dito'y, ma'am. Adda ka no sa bali a business na. Anya ka di a business? Babae ka di? Mabalin ka di imot nga ibaga a business ti babae, ma'am. Mga no rason na lang ti business nga ibagbagana. Amukon ti asawak. Awan amok iti dayta, ma'am. Awan mo't nga may tinakita. Saan mo akal kaloban ti madi nga aramid ni sir mo? Ay, saan mo't, ma'am? Dayta lang no saan ko nga amaw. At dalaki ti madi nga aramidan ni Kurt. Pagkunaan niya, ma'am. Awan ti bagbagana a baro a business na. Amang ano sa balin dayta? Ay, dayta tiyak mo, ma'am. Isuntula nga ang ti katungtung maw. Aglubot ka. Taintamangan iti restaurant. Kalpasan ha? Intagatang kadag iti alikamam ditoy. Mabiit lang nga rod tain nakagpulas. Kartengan taurayan ka. Awagak ti aking kuko iti paggatangan ta kadag iti alikaman ditoy apartment. Nayunam, dagiti sigod nga da dito eh. Rumbang lang. Sana kompleto ti alikaman ditoy apartment ta. Nagmayatin ngayon no nayunam pa'y. Agorderak iti appliances. Awan pa'y appliances ditoy. Ijay away. Awan na dito eh. Awan kalsada. Awan pa'y kuryente. Ay, boring a panagbiag. Mayat tinatumpungak dito eh. Inawagan na kakadin ti anak mo. Awan pa'y magarod. Si kakuman ati mawag ken kuana. Saan magarod nga agring ti cellphone na? Mga no nagsukat iti number. No napukaw na ti sigod a SIM card na, di na nga tamalagip ti number mo. Dayta ti saan ko nga amaw. No siya kak, narigat ko alagi ti number na. Tanagadumait. Apay, dilagat mailiw kan. Tadi matla sumangpetay nga umiliw. Ay, no amok la ko mati ayan na. Saan ko mat ngamin nga amaw? Apay no amom. Mapan ka mat ijay syudad. Anya pa'y ngay. Ang mga no dapat tendakas ang napasamak ken ko ana. Mabalin ka din awisan ka mapan agpasyar? Agpasyar? Sa dino? Uray ijay ili no iso ti kayat mo. Alangan mat amapan ta agpasyar ijay talon. Ada ka di kwartam. Ilibre nak tawan mat kwarta. Iso nga rod nga awisan ka. Tanaglakwak iti inapit ko anatang, ken Eric.
Ay, wun gayam. Nadamag ko anak katsamba ka iti irik. Ado kano akaban, tiin lakom. At damat, angam saan aday tati pagsaritaan ta? Ti awis ko kiti, patgam ka di. Ay, wun grasya daytan. Libre ko naman. Awan pa'y nangilibre kanya ka nagpasyarket. Uray man nalo naklaeng. Kanayon ka nga ilibre. Nulakat, takayat mo ti pa ilibre. Intang aruda na. Ang mga nagbabawi ka pa eh. Ita, tadaamin na masapsapol mo dito yung apartment. Saan ka rumrumar, ha? Agyan ka lang dito yung Pumanaw ka kadimanan? Papanaw ka di. Ada negosyo. Sana mabalin nga gigyanak lata dito ay. Apay no sumuro takmat. Tapno makasurusuro ak iti trabaho ti negosyante. Saan mo nga mo day, Jay? Di ka pa'y nakadapaw iti kolehiyo. Mabalin mo ti makasuro uray saan anak kapag kolehiyo. Dito'y kalatan. Saan mo nga arapaapan ti saan mo akabalan? At damat amin na masapsapol mo dito'y. Sige, no day tati kayat mo. Agyanak nga ro dito'y apartment ngagmalmalem. Ang mga nojak makasangpat dito'y inton malam. Adanas kan nga aramidag. Ita pa'y mga niti restaurant, Carmen. Mabisina kon. Kalpasan ka diti pananganta kat agawid tan? Adda ka di pa'y kayat mo apagpasyaran? Mapanta, no adda pa'y kayat mo. Nasursurtan samat amin na mabalin na pagpasyaran. Agawid tansan. No adda kayat mo agatangan. Gatangan ta. Tapno adda pakalaglagi pam iti damo pa nagpasyarta. Tapno pakalaglaги pan ako nam. Gumatang tayo ti banag ngagpada ta. Uray jay saan anangina. Apag iso. Aglaklako iti accessories deta andad ti taas sidag. Gumatang ta iti bracelet. O sige, sikat ti makam mo. Uray sa anak ama nagusar iti bracelet. Agusarak itan. Adda amin ang masapul ko dito eh. Uray agbuya ak iti TV ngagmalmalam. Naimas ataraon. Agmay sa akmat. Saan nakapalubusan armor ni Kurt? Hey, kasla adda madi. Makaboring lakit nga rod. Kasla ak baboy ang matartarakan dito'y. Kasla kulungan to'y ayan ko. Ay na, agbaliw matlaing ang ti away tayaw. Umayda ka no buldoseren ti kalsada, tamasiminto ka naon. Ay na, nagmayatan no kasta. Adan makadanon dito'y aluglugan. Saan tayon to na magmagna no agudong tayaw? Dumanon ton tilugan dito'y. Ngamsan pa'y anagaw-away ti anak ko. Ang mga no nakiasawan, iso nakalipatan. Nga ta? Di naman la umay iyam-amaw ti asawa na. Atap ko lang matkit di Ang mga nusa napalubusan ti asawa ng agawid dito'y. Nalabi ta kasta. Ada nga min lalaki, adi da palubusan ti asawa da nga umiliw mat iti nagtawdan da lugar. Awan ka di matlang ti pinastrak mo dito'y. Ha? Pinastrak? Asino kumatipastrak ka? Anyang iti amok? Ang mga nuad damat inawagam nga imay dito'y apartment. Asino kumatiawaga? Kat awan matyam amok dito'y syudad. Jak pa'y maawagan ni ninanang ko. Kasabalin ti SIM card ko, aginatang mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Kurt ni Bea iti may sang apartment, kat nagdenada. Iti sabali abangir, naragsak da Carmen kan Ivan, ang nagpasyar ijay ili. Ijay mat syudad, mangrugi ang masikuran ni Bea, gapu iti kanayon na panagmaymaysa iti apartment da. Ijay mat away adi makalan na, maragsakan dana na Erlinda, tadumano ng ti kalsada kan kuryente iti lugar da. Kabayatan na, idi simangpat ni Kurt ijay apartment, at da dinamag na kan ni Bea. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Ha? Pinastra? Asino kumati pastra ka? Amok pa'y ngay. Amang ano at damat inawagam ngay may dito'y apartment. Asino kumati awaga? Kat awan mati amok dito'y syudad. Jak to pa'y maawagan ng ninanang ko. Tasabalin ti SIM card ko aginatang mo. Apay lang amin nga wagam ni nanang mo. Alangan mo pa umayam dito eh. Agbalin kat adwa titaraken ko ataon. Anya? Di mo kayat nga umaymat pumasyar ni nanang ko dito eh? Agpili ka eh. Ni nanang mo, weno siya. Masapul amay salahan kada kami tipilyam. Masapul ka di pa'y ngagpili ak. Addaak lang arudan iti sidong mo. Agbaliwan ti lugar tayo. Addan kalsada. Ken dandanin masilawan. Nagmayatan? Nadamatan kuryente tayo ditoy? Tapno mabibiit ang maikabil dagiti poste, imbaga kadagiti kakadwak ngagtutubo at tumulong kami. Imbag man tamayat da amin? Magagarandamat ang maadaan iti kuryente. Iswa nagboluntaryo da at tumulong. Nasayat mat nga rod no kasta. Mabiit ti trabaho no adu ti agtitinulong. Wala rod. Adu ti magagaran ang maadaan iti kuryente dito'y away. Malagip ko gayam ni Bea. Mas daaw to inton agawid. Tadan kalsada kan kuryente dito'y. Nakalipat siguron. Manipod pimanaw. Saan na nagparparang? Kailiw mo kadipay? Saanan? Si kanti kailiw ko kanayon. Hello, ma'am. Sumangpotak iti mabiid, nana. Ngam saan mo nga ibagbaga ka ni Kurt? Kaya't ko akalaatan. Kasta ka di, ma'am. Saan ko nga raw nga bagbaga nga imawag kayaw? One. Ada ngamin gayim ko dita anang yawag nga damading araramidan ti asawak. Madi nga aramid. Anya nga iday-day, ma'am. Saan mo nga amuan? Yun ay unay ko kan ka. Asaan mo nga ibagbaga kan kwa na ti isasangpad ko iti mabiit. Namnamaan niyo, ma'am. Saan ko nga ibagbaga? Sungbatan nakmatan na, Carmen. Sikati kayat kong agbalin asilaw ti bangunak apagtaangan. Tapno di mo mat ko na. Sungbatan ka man laangan. Tamangan wag sa noong ka manan. Agpaiso? Agyaman ako unay, Carmen. Pinaragsak naklaunay. Idi pa'y nga da panagayat ko kan kanya. Sabali lang amin ti inaram mo. Agpaiso tay ko nam idi. Amaagasan ti saam ti puso. Babaan iti pananglipat. No di ka pa'y nakalipat aging gaita. Amangan no nabagtit kan. Saan ko apagbagtitan da diya babae? Sika ita ti kapatgan iti puso. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Wan. Ket tapno di ka agduha-duha. Isingasing kong agkalaysatan. At daamin akasapulan ta. At damat baboy ko. Ken adaw nung ko. Kita manla dagiti paspasamak. Nagkalaysan da Ivan ken Carmen. Ay, saan daan nagkagasat iti anak ko? Isupay met kumati kayat ko ang mamanugang. Anya nga rod nga ay,
Saan mo't nga rod ang mabalay na madiktaran ti anak mo ang makiasawa iti di na mo't kayat. Kasano nga tamot itan ni Bea? Nakalipat samot talaga. Saan ka manin nga gladingit? Di ka maawanan iti namnama, agawid tulat ta di anak mo. Sang kaibaga na iday, at lugar tayo kanaw kat last class. Tawan kalsada kan kuryente. Angam ita, adan kalsada ken kuryente. Kaano gat ang agsubli ti anak ko? Panagkunak, nakiasawan di anak mo iti lugar anapanan na. Dakkelan ti tiyan mo, bakit? Masapul nga agyan kalaang dito'y balay. Jakmat kayat ti andalaang dito'y balay ngawan aramiden na. Asideg mo ti balay ta iti kalsada. Agistor kalangan. Awan pa istor dito'y. Kahit adamat pagpuunan ta. Istor ko na? Mayat samat day ta na panunot mo Agla ko iti istor ta. Mangipaarami da kita extension to'y balay. Tapno iso ti pagbalin ta nga istor. Sige, adakan ka day talakay. Masapul nga isaganaan ta, ti masakbayan day ta sikog mo. At damat gaya men istor dito'y ayan tayaw. Saan tayo na mapanpay di tababa tapno gumatang? Tata, day tamat din na panhunot ni Ivan. Ay wala, tasaan ka pa'y amakapan iti talon. Tanay, dakkel mo't ta tiyan mo. Nga rog tata, nagdakkel nga min ti tiyan ko. Nagdagsen. Singin samot ti agbalin tong anak yaw basang. Ado nga rog ti mangibagbaga ang amangan kanuno singin, tata. Ay, swerte ka no singin ti umunang anak. Agpaiso nga tata. Swerte tama minsan laas ikaw. Ngam duwan maladaga-adagaos. Maminsan tirigan. Nang nagkuti saritaan nyo kani Tata Baldo itay. Aswerte ti anak asingin. Ay unak ti imbaga na. Amam maminsan tirigat mo. Angam? Duwa nga ubing. Matkit di masapul mat ti anos ang mga sikaso iti duwa nga ubing. Narigat pa yung ubing da. Ngam no dumakal da, saanan? Agyaman ta iti apo, ta inikan na ta iti anak. Adadi ta ti kayat na ti aganak, ngam saan damot ang maparaburan. Agyaman akmatkan ka, ta inayat nak. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matunay, Ivan. Katsapay la kumatag na nayon ta naragsak. Ipanamnamakan ka, akanayon ta naragsak. Aramidag ti amin, tapno saan tayong agrigat kadagiti agbalin nga anak ta. Kat aramidag mat ti amin, amang tulong kan ka. Mabalin ka di adinak ko maikulong dito'y apartment, Kurt. Anya pa lang ti sapulem? At da aminin dito'y akayat mo? Ginatang mo ti kayat ko akawas. Ngam saan kumit amaaramat dagiti kawas tabaludak dito'y. Nakarikreklamo ka unay. Noon nakiasawa ka iti marigrigat, awan dagito'y anamay mo. Ngam sa anak abalod iti bukod ko apagtangan. Ingkakat agidasaren, tani, mabisina kon. Saan ati lakid-kid dawam? Nuan niya ti kayat ko, iso ti masurot. Aguray nga ron, kainak agidasa. Kartingam tada papanak, kasapulan dak iti negosyo. Sumarunukan, tamabit lang ang agidasa. Wen, umaya kon. Agsursuro ak ngagmaneho. Tailaklako tinasingad agayim ko ti second hand aban na. Kayat ko asyak ti manggatang. Planong ka diti gumatang iti van? Nanginan samat. Saan unay ang nangina ti panangila ko na? Tamapan ka no iji abroad. Nalaka no siyak ti manggatang. At ang amin nagkadkaduan mi, idi pa'y laubing kami. Sa bagay, awan pa iti pampasahero alugan dito Sikat ikaw nan amadaan iti van. Kantap no adda aramatan ta amapan di ospital,
Numadanon ti panaganak mo. Mala, aganad ka nga agsursurong agmaneho. Ipagpagapom ka dagiti agbalin nga anak ta. Wen, mangnamnama ka. Aramidak ti amin para itinasaliwanwan ang masakbayan ti pamilyata. Nasaliwanwanan ti biyag da Ivan. Nagagit na ngamin nga agpadpada kini Carmen nga asawa na. Ay, wani nga raw da. Isudalaan ti adda istor kan lugan na dito'y lugar tayo. Kita man la ti biyagan niya. Asino ti mang ipagaraw, akas day ti pagbanagan ti inwalin ti anak mo. Isukuma ti agsagsagrap iti kinaduras ita ni Ivan. Sinayang na tinaimbag ko maagasat na. Gapo iti tarigagay na makapan ijay syudad. Uray kumaa, no nasayat mo tinagbanagan na ijay napanan na. No dadumakit. Alukuyak ti bukod ko abagay. Anasaysaya at tinagbanagan na ijay syudad. Tapno sa anak unay nga agdandanag. Bakitan di anak mo, amunan ti aramidan na. Saan na siguro mat nga isagmak ti bagbagina. Malagip ko man jay insangpet mo dito'y Anibeya. Ayan nang ataitan, sir. Apay adamagam kanyak. Sigod ka di nga amum day jay babae. Saan mo tada kayo ka nga rutin ang isangpet? Saan ka day, sir? Insangpet ko lang, tatinulungan na kidi. Ang pimanawan, saan ka di? Ay, sa bagay, uray kaskasanaw. At damot utang yu anay imbag anak mkan kwa na, sir. Saan ka day? Tsaka mo. Basit la banag day jay. Pinadagos kumat dito'y balay. Sa bagay, damo na ang maisarong dito'y syudad. Iso nga awan ti husto apakidagusan na. Iso akas lang nakabayad ak matan iti utang ko na imbag anakam ken kwa na. Gapo iti panang padagos ko ken kwa na idi dito'y balay. Sa bagay matkit de sir. Ngamjak man amo, no apay analagip ko day jay abeya. Manang, ti trabahom tinto na rin. San atila pagtaktaktakam, iti awan ka as-askan na abanag. Awan ka day ti ka-as-askan ni Bea, sir. Diyak mo kan ka. Di ta ka man layangan. Anda pa'y nas ka na papanak. Oh, kumusta ka ditan, Chris? Kaano ka di nga gawid? Mabayag pa'y. Pudno ka di tinadamag ko, nga adda ka numanin pagluklukwam dita? Pagluklukwan nga. Anya ko mati pagluklukwak ako nam. Di ka naging didiam mo. Makadanon amin kanyak nga aramid mo dita. Ang mga nuduling ti dinuto ka mamang sipot kanyak. Sabali siguro tinakita na, nga adda aramid na. Kat imbaga na asyak. Napudno amin nga indanon da. Ibabawik dagiti negosyo nga impalagkokan ka. Umapala ang tinangidanon kan kay ti dayta. Ibagam no asino dayta, tapag ikarwag. Di ka kamkamali amang loko kanyak. Pagbabawiyam to no kaskasano. Ay, saan man at tila pampanunutem. Adda ka din adlaw mo nga imay nagsiim dito'y balay? Wano, adda ka din nagdamdamag ken ka? Imay nagsiim, wano nagdamdamag. Apay ka day, sir. Sung batam ti damdamagag. Di nakpagdamagan. Ay, anya ko matidamagan na ngay, sir. Kasano ko mga amok ti damagan na? Kumpurmi at ti damagan na, ti kayat ko asawan. Ay, matikawak ka na kayo, sir. Nabartag ka kaday, ta saan numutin nga mo ti bagbagayaw? Saan mon anayunan ti pan nakariribok ko, danga? Danga ka, no? Amo ano asino ti danga? Oy, di ka man dumanayaw mudum dita. Kaya't mo tapagawiden ka. Pagawiden na ka di, sir. Ay, agyaman na ka. Agawid ang arudag. Nita, hoy, agsubli ka dito, oy. Imbaga kaya nga agawid ka. Hoy! Oh, apay adi ka matagtagari. Sika, Bea. Anya kumangay tibag. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko, Adda parikot ko. Anya nga tatiaramida.
tapno makarwarak dito eh. Ang pamarangak nga tangang sakit ti tiyan ko, tapno ipanak iti doktor. Anya nga ta? Iti kasta, makapanaw ako dito eh. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Ivan ken ni Carmen. Sinungbatan ti balasang, kat nagkalaysa dagiti dua. Gapo iti kinagagatdang agpadpada. Naadaan da iti store. Kan nakagatang dapayan iti luganda. Naragsak dagitoy, idinto tasan anaragsak ni Bea iti sidong ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko. At daparikot ko. Anya nga tatyaramidak, tapno makarwarak dito eh. Agpamarangak nga tang agsakit ti tiyan ko, tapno ipanak iti doktor. Anya nga ta, iti kasta, makapanaw akong dito eh. Oh, anya pa lang tiraramidam. Ingkan agidasar, tamabisina kon. Nagsakit ti tiyan ko. Oh, ang mga anuan niya matikingkinan mo. Bueno, saan? Pinaglalaok mo tikinan mo. Tilaang matadda iti ref tikinan ko. Ipanak iti doktor. Anya? Doktor Adagos? Ang mga nubasit la dayta? No saan pa'y nga agimbag, aging gayon ton madamdama? Awagak ti doktor nga mamok, taumay ditoy. Peste, di nakmatlat na parwaran ti mokong. Hello, ma'am. Adda ka di ibilin niyaw. Nana, ada ka din ni sir mo dita. Awan pa'y, ma'am. Imbaga na mo't itay aldaw asumangput ditoy. Kayat mo asawan? Ada aldaw asaan asumang sangpat dita? Iko, ma'am. Dayta, Maawata kon. Dandani di ka makasao. Tapod no tinaidanon kanya. Anya kad tinaidanon ka na kayaw, ma'am. Sana kanayan na sumangsangpat dita. Tada sa bali a pagaw-awidan na. Pag-awidan na ngay nga ta, ma'am. Anya nga di amok? Di mo ka di amok? Awan mo ti amok, ma'am. Nana, obserbaram ni sir mo. Bye. Uwan, ma'am. Bye. Sino ti kinasarita mo iti cellphone mo? Ada kayo dita, sir. Apag iso nga agbabay ka, edi sumangpeta. Ay, irong number lang, sir. Iso nga inadap ko. Ang mga nuadamot sa baling awawagam. Ay, saan mo, sir? Sung batak laang mo, no daw maawag. Ala, saan ka na sumungbat? Ingkakit din iti trabaho mo. Sana day ta cellphone mo into naram. Nalpas ko amin ang atrabaho, sir. Ingka washingan ti ko-check. Magagaranak iti panaganak mo. Bakit? Singin ti resulta ti ultrasound. Husto ti atap ti kadwan asingin ka no. Tanagdakkel ti tiyan ko. Uray no kasta. Saan mo nga ibagbaga asingin ti resulta ti ultrasound mo? Taapay matlakay. Tapno surpresa mat O sige, no iso ti kayat mo, di iso. Mahilig ka talaga ti sorpresa. Bayam ida nga aguray no rumwar ti anak ta. Sa bagay, ngam
Adulat na kadakwana ti agatap asingin da ka no. At dagat nga rod ang magagaranak ang makakita, iti singin nga anak ta. Lakwan nakman iti mantika ken bugo ang basang. Ay, da kayo matgayam nana. Ay, madamag ko man. Saan ka di pa yan nagaw-awid ni Bea? Ay, jak madam, maubalasang kaw. Saan ko pa'y nga amaw ti ayan na? Anya? Saan nyo nga ammo ti ayan na kunayo, nana? Ay, day tatipod na, balasang kaw. Saan kayo kadingagin inawag, nana? Ay, saan balasang ko? Saan ko makontak ti number na? At dalakit di Facebook account na, nana. Ijayo akontakan. Kano di kay padlaang mati cellphone ko basang. Saan ko nga amaw ti ag cellphone iti touchscreen ako nada. Padasip tuman nga birukan ti Facebook account na abaro, nana. Apa yan basang? Nakarupangat kamat anagapot di ta tiyan maw. Kalat nagsakit ti tiyan ko, nana. Ayan ka din nila kay maw tayo nakayabaan. Agyaman aklaangan, nana. Awag aklaangan ni Ivan. Napansa iya talon. Hello, bakit? Apay ngay mawag ka? Anda ka di parikot dita? Nasakit ti tiyan ko. Umay ka kumahan. Ha? Nasakit ti tiyan mo, kunam? Sige, umaya kon. Sige, tani, nagsakit na talagaan. Wen, umaya kon. Di kagdanag. Sige, tairikap kontistor. Bye. O sige, bye. Nagsakitan ti tiyan ni Carmen. Inak ko maayaban ni Ivan nga asawa na. Ngam ko na ni Carmen nga awagan na kanulaangan. Mamatiak asingin ti anak da, tanagdakkel ti tiyan na. Uray siyak nga round. Kastamot ti atap ko. Singin. Sana parikot ti pangiluganan na, tadamot bukod da alugan. Ay, una. Nalaing da nang isagana iti masapsapul da. Nasaya ato ti masakbayan da, taadama ko na pagsapulan da. Timuras at talagan ni Ivan. Ayan nga taamutan ti anak ko. Di mo la sumangputan. Malagip mo manin ti anak mo. Ngam ti saludsawd, malaglagip na ka nga tamay. Ay makapadis mayaman no maminsan. Gamanyangay nga raw, awan maaramidak. No makalagip agaawid ko ma. Agmay saak manan dito apartment. Nagkamali aksa. Nabak nang agpaiso ni Kurt. Ngam sa anak anaragsak anak akulong. Kaslabilit anak katangkal. Bastante manti kanin na anay kabil iti tangkal na. Di na maipayakpak dagiti payak na. Mayari gak iti bilit anak katangkal at tarakan timang pakpakan. Makarwarak paingata dito'y atangkal. Mabalin la ko ma. Sumurotak mo ti delivery room. Saan ka no amabalin ko na ti nurse? Angyan ka laang dito'y ruhar. Orayon nak dito'y. Sige nga ron bakat. Isarakdakan iji delivery room. At daak lang dito'y. Sapay ko ma. Ta anak unay amarigatan. Nagsakit madigayam ti aganak. Ano Sam, bakit? Amok ka ba alam dayta? Si Kapay ang natured? Sige, umunag kami nga rudan iti delivery room. Kunam idi nga ikanak iti kwarta. Ngam di nakmat ikikan, Kurt. Anuam ko mati kwarta. At gatgatangak mat amin na masapsapol mo dito yung apartment. Kastoy kadilatan, Kurt. Panawan kan sangpet anak dito'y. Ang mga sumurot kay ti sabali a lalaki no makarwar ka. Apay ko maasumurutak. Adda ka mo't alalaki iti biyag ko. Idi nga minimbagak nga agden nata.
Kat nagmayat ka adagos, idi imbagak ngay kang kay iti kwarta. Kunak no napudno ka iti imbagam. Ngam saan gayam? Inalililaw na. No nasirib ka, nasirsiribak. Amok a kinabak ng laang ti sapsapulem. Nga malas mo, tasyak tinasarakam. Anya? Apay akasta ti adda di ta panunot mo? Agsipod ta kastamat ti kapanunutak idi. Inaramat ko lang ti utak ko. Ay, di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan? Bayam at ipasamak ken gundaway ti mangiparangarang ken ka. Agyaman ak iti apo. Tagpapada kayo ang nakaradkad nga agiina. Napakapsutan aklang. Tanagdadakkel na doon. Panay lalaki. Medyo narigata nak. Indon sumaruno. Singin mat a babae. Di ka man. Nagsigat ti aganak kanya. Kan anak ko pa'y lang. Singin man ang tibagbagam. Kun kunaklaang mat a bakit? Ala, aginanakan. Tapno daras pa pumigsa. Anya ti kayat mo akanan. Tayo so tigatangag. Uray anya ditan. Basta jada sabaw na. Alang arod, aginanakan. Tayo nakgumatang. Mabiitak lang. Napudot ti kayat ko asabaw Wen, matungpal bakit? Ipalutok. Tapno napudot ang makadanon ditoy. Adda kayon, ma'am. Apay adiyo imbagbaga. Agsiputada kayat ko aduktalan. Anya nga oras nga agawid ni Kurt, nana? Ay, jaka mo, ma'am. Ngam amangan no saan asumangput itangal daw. Tadi na imbaga asumangput, ma'am. Amom ka din no sa dino ti pagawawidan na, no sana sumangput? Saan tadyak mo't dinamdamag, ma'am. Nabayag ka din nakasta ti aramid na? Nabayag mo't basitan, ma'am. Ti awanan bain a lalaki. Impiyar ko kankwa na ti negosyok. Ngam us-usaran na nga agbabae. Ha! Saan amabalin kanyak? Hello, gayam. Mangibaon ka man iti mangsipot ka ni Kurt? No sa dino ti pagawidan na inton madamdama? Wan nga rod gayam. Agpaiso ti indanon mo kanyak, aman mano kano asumangpat dito balay. Sige gayam. Saan kayo pa'y agpadlaw? No mapanagnaga nga da sa bali akadendenana, idarong ko ida. Okay, friend. Bye! Anya jay nangag ko, ma'am. Adda sa balay akadenden na ni sir. Day tatipod no, nana. Impiyar ko tinegosyo kan kwa na. Ita, siyak tilukon na. Babaan iti panakiden nana iti sabali a babae. Iso nga taman mano nga agawid. Kasta tinaidanon kanyak. Oray addaak iti adayo. Adda pan nakamatak ditoy. Ay, kita umlat nga agpaiso ti maaramitan ti kwarta. Uray adayo kayo. No adda tangdanan nyo amang sipot iti tao, maamuan nyo lata ti aramid ti pinanawan nyo. Saan kumat nga ipalubos alukon nak ni Kurt? No asino man ti babae na. Ramanan na ti pait ti pungtot ko. Anya ka di ti aramidin niya, ma'am. Ag-date da, ijay pagbaludan. Anya ti resulta ti panang tik-tik dakin ni sir, ma'am. Natuntun da ti apartment ang nagawidan na. Natiliw ka din, ma'am. Asino ti babae na. Idarum ko dagiti awanan bayin. Sumot lagayam aman manon nga agawid dito, ma'am. Ti pagsakitan tinakam ko. Kwartak ti aramatan na. Tawan mat inkamang na kanyak. Kukwak ti negosyo mi. Ay, kasta ka di, ma'am. Kunakano kukwan ni sir ti iman manihar na. Empleyadok idi ni Kurt. Idi nagasawa kami.
Husto mo't ngay may ka nag-apply kada kami. Kas babaunan. Kasta gayam, ma'am. Diyak impagarop ada kayo gayam ti akin negosyo. Kadagiti imat-matunan na. Gapo iti panagayat ko kankwana. Impaay ko amin a panagtalag. Ngam kastoy, ti isupapak na kanya. Adda kayo matgaya main barok. Kumusta nga iti asawam? Tata. Puno ti atapyo, asingin ti anak mi. Dua lalaki. Kunakun kay. Swerte yo, tisingin nga anak yo, barok. Agyaman nak itimbagayo, tata. Nakaragrag sakak ita. Talaga kasta ti marik na ti agdadamo nga ama. Maayatanak nga agpasada. Taadadu amang namnama kanya, tata. Ay nagasat ti pamilyam. Tanagaget ka padre di pamilya, barok. Di dagit ang awit mo. Groceries, kan may karga iti ref, apang kusina. Mabaling ka di arumor tamat. Nabayagan ang jak rimrimwar. Jak pa'y masangoy ta. Rumor tanto, inton addan panawan ko arumor. Ay, apay ako nam ngawan panawan mo. Ado ti asikaswak iti negosyo. Asikaswam dagitin sangpet ko. Siyak ti mang kita, no asino tinagtok-tok. Pulis? Sabalin samat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, pinanggap ni Bea ti aglibas, ngam napaay daytoy. Kabayatan na, adda nang idanon ken ni Chris, nga adda paglulukwan ni Kurt nga asawa na. Iti sabali abangir, singin ti anak ni Carmen, kat naragsak launay ni Ivan. Iti matsyudad, simmangpat ni Chris, manipod abroad. Binilin na ti gayem na apulis, pinatiktikan da no sa dino ti pagawawidan ni Kurt. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Asikasuam dagitin sangpet ko. Tasyak ti mapan mangkita no asino tinagtuktok. Pulis? Sabalin samat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Sumurot kayo asitatan lugod iti babaya kalibin mo. No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak kada kayo. Ha? Asino kuma tinagreklamo kontra kanya? Ti asawam ni Ma'am Chris. Sige, kakadwa. Pusasan yu ida. Saan? Di na kami pusasan. Kasano kumaan ni Chris tinagreklamo? Kat awan mat ditoy? Ti kunam. Amunan ti kadda ti babaya kalibin mo. Manon nga aldaw, asip-siputan da kayo. Anya da ito ikay? Adda asawam? Kunak man no awan asawam? Imposible ti imbaga ti sinalbaga pulis. Adda iji abroad ti asawak? Yak ninam na mga inaramat naklaan. Adda gayam asawam. Apay di mo imbagbaga. Di ka mat nagdamdamag. Anya ita da ito yan. Inkulong na kiti apartment. Iti kulungan ti kriminal ti pakay kulungan. Pudno nga tangad da dito Pilipinas ni Chris. Anya kumangay ti amok kadagita.
Jakla ko man pimampanaw ijay away me. Oray simple tibiyag ko ijay. Tanawaya ka kaslabil ni tasana nakatangkal. Nawaya amang ipayakpak iti payak na. Nay, apay akas ta tilangam, kaskala na uraman. Ay, jakban ambo. Kala at alalagip ko ni Bea. Ay, simruman ti iliw mo iti anak mau, adi na ka man lamalagi. Kastoy sa ti ina. Uray malipatan na ka ti anak. Saan lata makalipat ti ina? Di ka mababalaw, no kastaman ti riknam. Mapabasol na ka na ino kastoy ti mariknak. Saan? Agmasanakan ka. No saan mula ko mga anak ni Bea? Ibalakad ko alipatan maun. Total, nalipatan na kamutan. Hello. Ada ka di madamag, sir. Adan iti presento dagiti dua, ma'am. Agyamanak, sir. Umayak di ta inton madamdama. Tapno makitak ti awanan bain nga asawa ken ti babae na. Un, ma'am. Adadan adwa iti selda dito'y presento ti pulisya. Agyamanak iti kinaalibtak yo anang sapol kadakwada, sir. Sinurot mi iti nalimot ti asawa yo, ma'am. Nagmarket pa'y. Sakbay ang nagturong iti apartment nga abangan na. Imbag ta di na inyawid dito balay ko ti babae na. Sige, ma'am. Netalang ti bagak. Bye. Agyaman ako unay, sir. Bye. At dan iti presinto ni sir, kan ti babae na, ma'am. Kasta tinyawag ti pulis. Kadwa na ti babae na ijay. Sino nga ta ti babae na, ma'am? No kayat mo, kuyogan nak tamapantay ijay presinto. Makitam to mo ti babae ni Kurt. Surot nak ijay presenta, ma'am. Di mo kadi kayat ti sumurot kanyak, nana. Ay ikayat ko, ma'am. Tadyak pa'y nakadaanon iti presinto ti pulis. Agrubwat ka nga rodan, tamapantan. Kuna ti pulis, nga umay kanot ni asawam inton madamdama. Ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Masiguradok adi dapat yan, tanag naid na adwa iti may sang apartment. Medyo naunday ang panawan. Di ibagata katulong ka lang, Ijay. Daytoy tinaalak iti taligagay kong agnamay. Nagkasangan. Agnamnam ayak iti sidong tinaban ni Itak. Nga malas. Isumit lagayam akas di timbagam kanyak. Tauray si ka, katiso ti aramid mo. Inatap mo nga imayak nagsapul iti baknang. Basta, ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Patyanda nga ta, katawan ka iti simang patyasawam. Adda balayo, ngam sabali ti pagaw-awidam. O anya, mayat ka di ti ag-date di tao nagtiselda? Da kayo amang lilipot? Honey, pakawanin nak. Sigapay lang ti ay ayatek. Inaramat ko lang dito yung babae. Tawan kamat ngamin. Bea, sika ti babae ni sir. Ay, wala na. Jay, imbaga na ngagkatulungak iti maisa nga apartment. Apay anakidan na ka. Wang amin, ingkulong na, di nak pinalubusan arumor. Anya? Day tatipod no, nana. Patyandak ko, ma. Idulin mo tinapasadaak, bakat. Imbag lang nga usaran to dagiti singin nga anak ta. Imbag lakit din. Tanasisingpat dagiti anak ta. Di da ko na'y parigatan ang mga wirkadakwada. Agpada tangamin anasingpat. Imala ka data ti anak ta. Nasingpat ka kadimat? Ha? Kinayatnak ka din o sa anak anasingpat? Alaman? Sa bagay. Nasingpat ka mata talaga. Ngam no saan ka nasingpat? Amangan no saan ta nagkatuluyan.
Saanan ang maibabawi, tagin inayat ta. Samay sa, dagiti ubing ti talged ta, isuda ti bunga ti ayan ayat ta. At adaitan nga aggagata, para kada kayo amin. Ay-ayatan ka, ganda kiti anak ta. Kasta akmet lakay. Ay-ayatan kayo kadagiti ubing. Kat ikarik, nga agnanayon da ito'y aragsak tayo, bakit? Agpaiso ka di ti imbaga ti babaeng kanina na Carla? Kurt? Saan? Agululbod day ta, babae. Katulong ko lang day ta. Ayop ka, lalaki. Kita man mo asino ka data ti patyan na. Anya ka di ti kayat mga ibaga. Babae a kirida. Katulong nga agpaiso ti imbaga na kanyak, ma'am. Kuna na nga da trabaho iti apartment, ngam intangkal na kakaslabilit. Anya ti kayat mo asawan. Nagbalinak abalod iti apartment na, ma'am. Kayat ko ti pumanaw. Ngam numapan ag trabaho, ilak na ti apartment, jak makarwar. Naaramid mo dayta iti maysa a babae? Pudno dayta, ma'am. Inosente ak. Pagawidan na kuman ijay away a nagapwak. Ni sarlaang ti paikulong yu, tama nang alilaw. Nana Carla, kayat kong agpalawag ka. Anya ka diti palawag ka, ma'am. Apay nga amam dayjay abeya. Adda iti aldaw anaulaw ni Sir ijay terminal ti Boos. Naira na kanu nga adda ijay ni Bea. Iso tinang tulong kin ni Sir anapan iti doktor. Saan nga ta arason dalaang dayta? Gaputaawan pakidagusan ni Bea. Tadamo na kanu ti umay dito'y syudad. Nakidagus pa ilaang ijay balayyaw. Talaga ka di nga agdadamo dito'y syudad dayjay a babae? Un siguro, abam, tada pa'y bagahin na. Awagan na kumatigayam na nga adda dito'y syudad. Ngam nakita na ni Sir anaulaw, iso at inulungan na. No kasta, pudno ti sasawan dayjay abeya? Inkulong kano ni Kurt? Day tatisan kong amaw, ma'am. Sige, subliak ida. Awanan ka iti bain, Kurt. Gaputa awanak. Nangala ka iti kasukat ko. Nalipatam ka di aday tanagan mo a Kurt. Tiin kamang mula ang kanyak. Di na kumamot pa ibalod, honey. Pakawanan na kuma. Pangasiyo, ma'am. Isanod yu kumatidarom yung kontra kanya. Tanagsagaba ak matitisidong ti asawa yu. Di nak matinaram. Ngam nakiden na ka iti asawak. Saan ko nga mo nga da asawa ni Sir? Saan ko mat nga inayat ti asawa yu, ma'am? Mingkulong na. Kasano itan, Kurt? No idarom na kaday ti ababae. Gapo iti panangikulong mo kankwana. Ad-adon ti kaso? Sana ngagdarom, ma'am. Umanayon nga isanod yu ti kaso, tagawid na kay lugar mi. Sana kun nga umay pa'y dito'y syudad. Pangasiyo, ma'am. Masyanak mo't kinibaya, ma'am. Damon ati umay dito'y syudad. Ngamkas jay tinagbanagan na. No maminsan, maditi basta pumanaw iti pagtaengan. No saan ka sigurado iti papanam. Awan mo't lang kas iti pagtaengan na pagnaudan. Sa bagay, kuna na ngamin kanyak nga imay kanu dito'y tagbirok iti trabaho na tanauma ijay away. Kasta ka di. Kasimot nga rod no kasta. No lakit inkari na nga agawid ijay lugar da. Pagawidin yun, ma'am, kasimot. Nakitak mo't di, tinapod no nga idadawat na iti pamakawan. Siya kunti dumawat iti pamakawan. Tanakadwak mo't dito'y iti apagbiit. Kat nasingput mo't, ma'am. Gumatagak man iti asukar, balasang kaw. Mabit lang, nana.
Ay na! Nagmayat kat ti garakgak dagiti anak mo, di tao nagbalasang kao. Wala na. Basit lang aray aw kadakwada, aggarakgakdan. Adada adwa iti unag ti kribda. Ada siguro nila kay ko iti ayanda. Nigayam amada ti mangray-ray aw kadakwada. Iso naggagarakgak da. Wala na. Basta sumangpot anapan nagpasada, dagiti dua ti sangwen na. Kaslasan anabannog. Pakakitaan anasingpet, kada kayo pamilya na. Wala na. San ko pagbabawyan ti panakiasawa ken kwa na. Nadungo kada kami nga agiina. Ay, nagmayaten akitaan. No ti lalaki ket ti anak na ti ammo na akitaan. No kasjay sumangpet. Kasano itada ito yan? No di nakpakawanan ti asawam. Jak lakit di kayat ti makulong. Sika kumalaang ti makulong. Apay akilata si Mangpet. Adi na imbagbaga. Amangan no adda nakaidanon kan kwa na. Iso anagawid adi na imbagbaga kan ka. Nalabit akas ta. Asino nga ta ti awanan bain nga umapal? Saan nga ta ani Carla? Apay? Amo na kadi nga ingkulong na ka iti apartment? Kasano ko mga iso tinangidanon iti asawam? Asino nga ta tinangidanon? Di namat nga agpaisoan mo. Amang ano at dagayom ti asawam anangidanon kan kwa na? Inyawag na ti kayat ko asawan. Ay na, nakaayayat dagiti singin nga anak da Carmen. Umapal ka kaday. Ay, saan ba't? Masayangan aklaan. No kumasaan abinastad ti anak ko ni Ivan. Iso kumaita ti agnumnumar iti kinasingpat kan kinagagat ni Ivan. Saan nga isuda ti agkagasat? Wen nga taa. No apay mga imbaga ti anak ko anauman iti biyag dito'y away. Binastad na gapo iti kinamanalon na. Nauman Ngamain, adasad-sadot na. Wen nga raw. Ay, kasan umat nga taitan dyan akaw. Tapno di mo met ko na. Padasan ta ti mapanijay syudad. Agpaspasarak ta. Wenno, agreport ta kadagiti pulis. Tabiruken dati anak mo. Agpaisaw? Kadwaan na ka mapanijay syudad? Wen, nga magurnong tapay Narigat ti mapanijay syudad. Akurang ti kwartata. Pudno ka dit imbagam nga agawid ka iti away yo? No ibabawik ti daron? Promise, ma'am. Jakon kayat dito'y syudad. Itala ang imaya ngam na isagma ka. Sa anak matkit di adakas launay? Tapno ipabalod ka, ta inosente ka. Agyamanak no maawatan nyo tinapasama kanyak, ma'am. Nasingpot kayo gayam. Ngam apay alino ko na kayo pa'y ti asawa yo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggipusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paglen. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Promise, ma'am. Jakon kayat dito'y syudad. Itala ang imaya ngam na isagma ka.
Sanak matkit di adakas launay. Tapno ipaibalod ka, nga inosente ka. Agyaman ak no maawatan nyo tinapasama kanyak, ma'am. Nasingpet kayo gayam. Ngam apay alino ko na kayo pa'y ti asawa yo. Inak ibaga iti pulis nga isanod ko ti darum ko kontrakan ka. Ngam, agawid ka. Wan, ma'am. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Imbaga ni Nana Carla, nga itakanula ang nga imay ka diti syudad. Iso na konsensya. Ladingita, no nakaaramidak iti saan anasaya at iti pamilya, ma'am. Diyak nga minamot yamin. Rumwar kan beya. Day tatibilin manipod nga to. Ha? Parwaran da kon, sir. Day sanod sa tidarom kontrakan ka. Ditakan ko ang pakawan ka iti asawam. Barang pakawanin na ka. Manglilipot ka ngamin. Sinalpak. Daytoy tinalalak. Nakulungak gapo iti babae. Agyaman ka. Tadi na ka indarom ni Bea. Gapo iti panangikulong mo kuana. Pangasim. Pakawanan nakmatan, hani. Hani tarupam. Hani, no nakasango ka. Nga manila ang tikayat mo kanyak, loko. Saan na po doon ta, hani? Ay, ayatin ka. Nupad nung ay ayatin nak. Oray mano a babae iti agpila dita sangom. Saan mo atutupan? Ha! Ditakan. Ay, napudot pa'y lati ulo na ita. Nga pa-check. Mapakawan naktumat lang. Bea? Si kakadinday ta? Nakaumay ka dito, ili. Ay, ayan ti paglubanan ita, amapan ijay away. Dito iban ti pagluganan. Makadanunan ijay away. Anya, kasano makadanon day taavan ijay away? Helikopter ayatap no tumayam. Ay na, nabayag namin adi ka nagaw-awid. Di mano ng ti kalsada ijay away. Kat daytoy banla ang ti pampasahero ang makadanon ijay. Kasta ka di? O sige, aglugan na karudan dito. Una, tama panen. Nung nakarubwat dayto yan, awanan ti sabali pa pagluganan. Di manon gaya mon ti kalsada ijay? Nabayag basitan nga adta kalsada ijay. Wala, lumugan ka nga rudan. Tayon-tayon. Ni Ivan ti driver Ivan. Amunan ti agmaniwo. Abi mo tinakaslagi na kung pagan ano. Saan akas idi akanayon ang magagaran ang makakita kanya. Sabalin ti agturong iti away. Adda pa yan makitak apos ti kuryente. Dimurasan ti away. Ngam siya. Awan pa'y dimurasak. Gapoy ti tarigagay ko abumak na. Ad-adda anaisagmakak. Nakadanon tayo matlaangan. Bumaba kayon, sakbay nga iunag ko di tagarahi tilugan. Ha? Adadakkel abalay kan istor ditoy? Uwan, balay mi kan ni Carmen. Kan tidwang anak mi. O sige, bumaba kan, tayo iunag kon iti garahi tilugan. Ay, sige nga Rod, bumaba akon. Dakkel tinagbaliwan ti lugar tayo. Sumagmamanong aminan at tawon tinapalabas. Nagabrod ka kani? Tanabayag adi ka si Mangpat? Ay, saan? O sige, mapanak mo di tabalay. Bea, si kakadin nga agpaisaw. Nanang, pakawanin da ko ma. Nabayag ajak na gawawin. Bimbak ng kakadain, iso anak kalipat ka. Saan, nanang? Gapoy ti tarigagay ko abumak nang. Ad-adaan na isagmak ka. Naisagmak. Anya ti kayat mo asawan. Nagkatulong nga ng kulong naktiamo. Diyan ka mo nga dasawa na nanang. Anya ti napasamak. Nakidanakan ko na.
Hindi si Mang pati asawa na. Impay balod na kami. Naibalod kay jay syudad ka po iti lalaki. Wala na. Kunaknog na maya kay jay syudad. Adadamot arigat tinapasara. Manipod si Mangpet ka dito yung lugar tayo. Di kamitan rumrumwar basang. Mabainak ngagpakita iti kaarubat na yung angkan. Daka di Ivan kan Carmen ti kabain mo. Saan ko unay akabain ni Carmen? Tawan ti atrasokan ko na angkan. Ano kasta ni Ivan ti kabain mo? Kaslakastan angkal. Tinagtagibasit ko iti. Ita, nadurdurasan ti biyag nangam iti siya. Numaminsan, saan ngamin ang nasaya at timang tagibasit iti pada at tao? Wan nga rod angkal. Agbabawi ak. Kan kabain ko lang unay tinararamid ko iti. Imbaglakit di ata nasingpet ni Ivan, di nakakatawaan. Kaslam ang mangag ko ti panang katawa da kanyak, angkal. Atap mo lang dayta, nasingpet da nga agasawa. Pangasim matanahan ni. Isanod mo matanti darum mo kontra kanyak. Di na ka din lukuan pa Saanin, hani? Ikarik nga agwalbaliw akon. Nooman nugot ka, iti kondisyon ko. Anya day ta kondisyon. No anya man day ta kondisyon mo. Umanugot ak. Basta parwarin da kon dito'y pagbaludan. Saan kan ang makairwar iti kwarta iti bangko? Naawan pamalubos ko. Impaikat kon tinagan mo. Agraman credit card mo. Impahold ko. Wen, hani. Basta parwarin dak dito eh. Diyak kayat dito eh. Kan saanin asika ti manager iti negosyo ka. Ti kabagyak ti simukat. Agbalin kalaangan agagangay nga empleyado. Papanan nyo ka dinang. Nakakalugong kayo mat iti payabyam. Kami man agmula iti mais ka ni Uncle Mau talon. Umayak mat nga rod nang. Imbag nga addan to ilako. Ay, nagsayatan kay anak ko. No, ado ti may mula, ado magtila ko. Alat, agrubatak mat nang. Isupay ti maimulak mat. Mala, adapay kalugong anak kasabit dita diding ti kusina. Unang, nakita kon idinapanak iji kusina itay. Mala, urayan ka nga raud. Amangan no imunan ni ulitag mau ijay. Mabitlaan nang. Nakita ko matakimuyog ni Bea kanina na Erlinda na panijatalon. Kunak man no kunana adi na kaya timapan agkainaran ijetalon? Alangan mataboy-buyaan na ti inana nga agmulmula. Idinto nga adda ijabalay dang agsinsenyorita. Imbag takayat na pa'y ti agtrabaho iti daga? Iti kabayag na anagyan ijay syudad. Amangan madadakkel nga ornong na. Nalabit. Ket amangan no pabaliwan na ti daanan nga atap ti balayda. Agtedted lakid di dayjay no panagtutudo. Nasa ugayam ni Nana Erlinda dayta. Idi ka no nagtudo, nagitay-taya iti timbakin batya. Taado ka no ti agtedted. Awan nga minen di aman ni Bea amang tarimaan. Kahasidamat. Ay na, nagpigsamot na ito yung bagyo. Marbalakit dito yung balay ta. Wan nga rod na. Kasano ta paitan? Agridam ta. Lumakita ta nga itayab ti angin ti bubong ti balay. Mapantad di ta balay ti karuba. Anyapay ngay nang. Kapilitan ano itayab ti angin ti balay. Marumbuan kayo nga agina di tabalayaw. Mapan kayo ni ti balay ti karuba. Tanay, maitayaban ti bubong ti balayaw. Ni Uncle Dayjay nang. Mapantayo ka no dito kaaruba. Ala, ang kaputi tangarudaan ta sumurot ta ka ni Uncle Mau. Wanang, iturturad tayo ti mapan ijay balay ti kaaruba. Kumunag kayo laan, Nana, Tata, Bea. Ay na, agaman kami launay barok. Itayab mga binan ti bagyo ti balay may. Sana bali, Nana. Nalawa to'y balay at pagtaklinan tayo.
Siminto nga agpaiso to'y balayo, Barok. Uray bumanesbes ti bagyaw, sana marba. Hindi ta tinapanunot ko, tata. Semento ti usaran iti balay mi. Tapno natibker. Italaan ngay munigak dito'y balayo. Naglawa mo gayam. Nagpipintas dagiti alikamun yaw. Day tangamin ti kayat ni Carmen, tata. Pinagustuak iti kayat na. Di ka matagtagari dita suli, Bea. Awan pagnanagam. Natalgad tayo dito'y balay. Kasla tagtagainap ti amin. Kaano lang ang di awan kalsada kan kuryente dito'y. Ngam itaaddan. Da kayo ti kaunaan an naadaan iti istol kan van dito'y lugar tayo. Day takat gapo iti kinagagit mi nagpadpada. Inurong mi tinaglaklakwan mi kadagiti produkto mi iti talon. Imbag man. O kumusta mat nga tinapanamidya syudad? Siguro ado ti urnong mo. Ay, saan nga amin amapan ijay syudad kat naswerte? Ha? Anya ti kayat mga sawan? Malasak anapan ijay. Saan anasayatin na pasama kanyak ijay? Diyak kayatin tagsubli pa ijay syudad. Kayat kumatlaang dito'y away tayo. Saan matgayam anasaya at tinatumpungan ni Bea ijay syudad? Awan matgayam urnong na. Ha? Pagkunamat, bakit? Iso timbaga na kanyak. Saan anasaya at tinatumpungan na nga amo na? Ingkulong da kano. Iso asaan ang makarwar. Anya? Kaasimat nga rin no kasta. Mas daawak nga rin itimbaga na. Kakaasi gaya mi di aday jay. Imbaga, tapinarwar da iso anak kaawid. Ay, kita man latatigasat ti tao. Napan ijay syudad, takayat na alis yan ti agtrabaho iti daga. Angam, nagsublimat lang agtrabaho iti daga. Natroma iti napasamak kenkwana. Iso adinan kayat ti agsubli ijay syudad. Ngam saan mat nga amin amapan ijay syudad kat agmalas. Depende iti pasamak. Nalpasan ti bagyo, Barok. Agyaman kamay iti panang pasangbay mo kada kamay. Awan anyaman na, nana. Talaga akas dati agkakaruba. Ay na, nasaya at ti panagpuspusom, Barok. Ay, gayam, nana. Ibagak ka dagiti kakaduak alalaki. Tatulungan da kayo amang tarimaan iti balayo. Tapno da pagyanan nyo. Ay na, iso atartarabayan na katiapo. Tanasaya at ti panagpuspusom. Kasta nga ta, nana. Alangan mat abaybay anti kaaroba no iti tsimpo tirigat. Sapay ko ma, tabindisyonan na katiapo. Tapno makatulong ka pa iti sa balay. Agyaman ak unay, nana. Agyaman ako unay kan ka iti panangidaulom kadag iti kakadwang nga umay tumulong kada kami. Ivan. Awan anyaman na, Bea. Pakaragsakak ti tumulong iti pada a tao. Kayat ko ti dumawat iti dispensar gapu iti kinasubirbiadak ini. Nalipata kong dagijay, babaan iti tulong ni Carmen. Agyaman nak, ta saan ka anang italimang iti guram kanya. Aklunak, kay di damo. Kasta una sakit tinakam ko. Imbag tanaanos ni Carmen anang linglingay kanyak. Pakawanan na ko, ma Ivan. Tapno mamati ka nga awanan ti sakit tinakam ko kan ka, may saka ang mga nakadagiti singin no ipabunyag mi. Ah? Agkumari kami kini Carmen? Kayat ko Lipatan tayong tinapalabas. Kat ti masakbayan, ti intay